Nyan bak seumayang hana mau rukuk, hana mau sujud. Peue ata nyang tabaca han tem. Inoe beudôh na pakai alkoh, meuleumèe tan sapeue han hana geutun lé Allah. Nyan ngon seumayang nyan geupèh bak muka. Nyan ngon seumayang nyan geurhom bak muka lé Allah. Ulok-ulok Tuhan keunan. Hana sé, beuet ilèe. Barô idang salat teuntang ulèe tanyoe di keudika malaikat menanyakan kepada kita, "Man rabbuka?" Toh Tuhan kah? Ibeudôh seumayang, "Hai malaikat, nyoe lôn sibagoe pembela bagi jeunazah nyang teungoh éh nyoe. Bèk kapeugah rui, saat nyoe mantong ban diistirahat daripada sakét sakratul maut. Hai malaikat, nyoe lôn pembela uroe nyoe. Ho laén." Malaikat ma han jeuet neutanyong bak tanyoe, neuyue jak blah uneuen, jak blah uneuen. Soe pembela? Salat. Watèe blah uneuen meurumpok ngon seudeukah tanyoe, dan meuseudeukah masalah donya hana pri-pri. Tanyoe hana kriet ureueng mak. Meunyoe meunan keudika meurumpok ngon seudeukah. Tanyong lé malaikat, "Hai makhluk Allah, hai hamba, hai aneuk Adam, man rabbuka?" Tanyong lé malaikat, ijaweueb lé seudeukah, "Hai malaikat, bèk keunoe. Udeb, nyoe lôn tukang bela aneuk Adam nyoe, hamba nyoe, nyang saat nyoe mantong ban istirahat daripada sakitnya sakratul maut." Beurangkat lom laén, meurumpok lom ngon puasa. Hana tudoh-tudoh tapuasa sabe-sabe. Habéh wajéb meurumpok sunat-sunat lom tapuasa. Itam lom malaikat, jeuet lom pembela malaikat, bèk neucukèh jeunazah nyoe. Bèk neucukèh manyèt nyoe. Nyoe lôn soe pembela uroe nyoe. Woe lom di malaikat, nyang meurumpok lom ngon gaki, gaki meurumpok tanyoe malam nyoe. Ikheun lé gaki, "Hai malaikat, nyoe gaki-gaki nyang jak dakwah, nyang kalon para ulama. Nyoe gaki-gaki nyang jak kunjong peureute ulama-ulama. Gaki-gaki jak beuet, gaki jak deungoe naseuhat. Nyoe peujak lé gaki nyoe." Hai malaikat, ho laén. Sehingga malaikat nyoe meurumpok bak Allah, "Ya Allah, lôn pareksa sidroe hamba Droeneuh, ya Allah. Lôn geuyue minah, ya Allah. Hana pat lôn pareksa, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Hai malaikat, nyan hamba lôn. Bèk lé keunan. Ho laén." Nyang keujeuet keunan peugah gurèe nyan, meunyoe tanyoe iman kuat, ibadat na, tanyoe leubeh tinggi ketimbang malaikat. Nyan makna jih. Meunyoe tanyoe ureueng maksiat, hina di pandangan Allah, leubeh hina ketimbang binatang. Andai kata tanyoe beriman terhadap Allah, tanyoe leubeh tinggi ngon malaikat. Na sidroe ureueng hayeue nahu saraf. Nyan nahu saraf nyan tapeuet untuk nak muphom kitab hana bareh. Nyan lé ulama nyan ka tuwoe lôn nan lé Sibawaihi. Watèe lam kuburan gobnyan ka neuék, tanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Tanyong nyan malaikat uma. Teungku peugah malaikat, beurangkat lom, ya Allah, nyan hamba lôn. Bèk ka karu lé, bah meunan keudeh. Nyan, manusia apabila imannya tinggi, lebih tinggi ketimbang malaikat. Udah lôn peugah keunoe. Lôn peugah bak droeneuh mak, aneuk neujok bak agama. Droe di ibadat, aneuk bak agama. Apabila aneuk kon bak agama, nyoe awaknyan singoh akan jeuet keu penerus-penerus nyang akan dipeuhanco Islam. Maka mereka tidak mengenal yang namanya orang tua. Ya jeh, imat takue yah ikoh. Ya jeh, imat takue ma ikoh. Ya jeh, na ureueng chik nyang poh aneuk. Ya jeh, bahkan viral lam media sosial. Aneuk idiek ban lahé, hana lé kasih sayang bak tanyoe. Nyang keujeuet watèe taingat-ingat, Watèe tatimang-timang jinoe, ngon asèe nyang gèt asèe tanyoe. Andai kata sifeuet asèe bak tanyoe manusia cukup na gèt. Keuneuk peugah bak droeneuh malam nyoe. Ngon asèe manusia lawét nyoe leubeh gèt asèe. Dan sifeuet asèe meunyoe dua bak manusia cukup na gèt. Contoh, asèe taat kepada majikannya. Coba tanyoe balek, andaikan sifeuet nyan hidup bak manusia, manusia taat kepada Allah, na gèt. Gèt. Asèe tuboh makhluk nyang tanyoe peugah nyan hina, nyang tapeugah hina jih. Asèe nyan, jih manusia nyang seutia teungku. Ureueng lét bui, ka lét bui rata-rata uteuen dum. Meungkap lét bui, hana ureueng nyang peugah, meunyoe kon na aduen deungon yah di inan. Tapi asèe sidroe teuk nyang seutia, item mandum teuk, item peugah teuk, nyan asèe teungku. Asèe patuh. Manusia, andai kata manusia tersebut patuh kepada Allah Taala, cukup na gèt nyan lé sifeuet asèe. Bahkan lam kitab-kitab asèe bisa memburu. Jeuet mita binatang-binatang kleueng ngon jih. Ada nama na persyaratan. Tapi jeuet manusia-manusia lawét nyoe hana mandum lôn tuan peugah. Oh, tabandingkan gèt asèe. Gèt asèe teungku. Nyoe bebe ban lahé aneuk miet. Weueh nyoe tapandang. Pakon akhlak hana lé. Gèt tapeugah nyan Nabi. Gèt tapeugah nyan peurumoh Nabi. Gèt tapeugah nyan Fatimah. Gèt tapeugah nyan Khadijah. Nyan gèt babah-babah. Gèt tacok contoh daripada peurumoh Nabi. Gèt tacok contoh daripada Khadijah. Gèt tacok contoh daripada Fatimah. Malah tapolok-olok. Malah tangejek-ngejek. Maka jeuet dum ureueng lagèe nyoe biadab luar biasa. Jinoe kamoe buta, jahiliyah awai, masa Nabi gohlom lahé, neupeubumi hanguskan raya lé Rasul. Jinoe kamoe woe lam keumali mak meutuwah nyang berbahagia. Ka troh lom jinoe bak thon. Beureugon poh-poh, tanpa sayang, tanpa belahan kasih sayang. Jinoe dum ya jeh, nyang poh-poh tanpa belahan kasih sayang. Kemudian, sabe saudaranya jimupake, jimuputôh-putôh ngon cara awaknyan dum nunggu jinoe. Kemudian, wang péng, item mutiang-tiang, item mutrom-trom teupuak, item mutampa-tampa trom keudroe inan. Ngon soe? Ngon mai. Ngon soe? Ngon ayah. Ngon adoe. Tem tôp-tôp. Nyan dum-dum watak manusia lawét nyoe. Jinoe beurubah, nyang meunan bak thon lom. Keudroe Arab tanyoe mujahiliyah. Hana mustahil tapeugah teungku, ulama cukup na jih geucok lé Allah. Ka geucok agama lom. Berarti babah puluh, dua bak Allah. Abu Paloh Gadeng, ka awai neutinggaikan tanyoe. Baroesa raya lom, Abu Beunerai, dua bak Allah. Kubla ulama-ulama nyang ka hana lé teungku. Meunyoe meunan lé mé di gangkat, tinggai di kaplat-kaplat di tanyoe inoe. Meunyoe meunan peue haba dan peue ceurita, han, oh tinggai tanyoe teungku inoe dalam donya dalam keuadaan biadab nyang luar biasa. Maka, yoh mantong ulama, yoh mantong abu-abu, yoh mantong teungku-teungku. Aneuk, jok u dayah mak. Abu, ayah, umi, banmandum nyoe bèk neubiarkan dalam keumaksiatan nyang meurajalela. Maka sithon dua lhèe keumudian awaknyan singoh hanco wak manusia-manusia nyang tak bertanggung jawab. Lagèe contoh ureueng chik-ureueng chik nyang hana menitipkan amanah. Hana peureumeun sapeue pih. Jok HP sapo-sapo. Igoyang-goyang keudroe. Iya tueng aneuk di lagam biasa saja. Pergaulan bebas lam gampông-gampông lagèe na ju. Hana sodam lé. Meujudi bak keudè. Beurangkat watèe keujeureuta lé nenek tulông awai. Meunyoe masa-masa ureueng nyan awai main judi payah deungon teungku imum pat. Payah kalon bak keuchik ho. Payah kalon u tuha gampông pat. Payah jak lampôh jrat. Peugleh lampôh jrat, lôn tika péh batée. Nyoe jinoe péh meujudi, nyoe tanyoe mak ikeu mata. Tapeubiyeu, biarkan. Bak jambo-jambo, bak keudè-keudè, lé ureueng keudè kupi pih gobnyan, ateueh nama beuna péng, haleue hareuem hana pike. Oh, nyang na keudè kupi malam nyoe lôn peujahé lom. Ayo tabuka warong, meuniat nyang bahwa nyan halal. Tapi gohlom pasti. Ye, mandum awak nyang main judi hinan lam gampông, mandum saboh gampông, itubri bak keudè tanyoe, iduek 40, 40 ireng chip inan. Tanyoe po keudè tanggong jaweueb. 40 droe ureueng nyang meujudi mandum wab tanyoe. 40 droe ureueng nyang main chip nyan, main judi nyang ka lheueh fatwa ulama geupeuhareuem wab tanyoe. Takubah wifi-wifi, tajok keu awaknyan, na meujudi hinan, na 40, 40 tanggong dosa. Awaknyan tamong sidroe, saboh dosa sagai, dosa meujudi. Droe tanggong. Tanyoe nyang buka warong nyoe, 40 droe, mandum geutanyoe, sapeue jinoe. Mubuet ju. Lagèe jeuet droe ju. Pergaulan bebas. Inong ngon agam luar biasa. Ureueng chik sabab tunangan, nyoe nyang bahaya lom. Sabab dianggap jih tunangan jih. Hana peue-peue, nyoe that. Malah ureueng chik lawen nyoe. Jih ya cok bak keudè kupi ju inong hana meudaleh. Ibeudôh keudè kupi ya cok jak agam inan, iangkot ju ikut ke rumoh teuh. Lé ureueng chik biasa-biasa saja. Jeuet. Nyoe lôn ba siat di dalam rumah. Hana trép mak lôn ba siat na sagai. Tacok. Tapeuék ateueh honda. Ikeue mata teuh, icok lôn geutak. Saya tukang peuleceh agama Allah. Aneuk teuh hana peue meuratéb teungku. Nyan aneuk mantong deuh peureucun punggong u luwa. Mantong geutat isoe bajèe. Mantong aurat u luwa hana peue ibadat teungku. Hasé-hasé laju ulèe. Hapit-hapit droe nyoe hana peue ibadat. Aneuk dalam dosa neukeubah. Ibadat-ibadat laju hana geubuet. Peutunyok lé Allah singoh. Na geutanggong jih walau darah gabah teuh, walau darah dageng teuh. Tanyoe lam donya taat. Malam seumayang, uroe seumayang, tahajud seumayang, duha seumayang, maghrib, luhur, isya, sabé na salat. Abu zikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Na pre. Basa lidah deungon nyan sabé-sabé. Tapi hanjeuet kubuet apabila aneuk teuh nyang lagèe nyan, tanyoe ibadah hanjeuet kubuet teungku. Han geutueng ibadat tanyoe, pat lé peubaiki aneuk keuh. Nyang singoh geuhôi lé Allah di mahkamah. Ya aneuk diakui, ilôn mabök masa lam donya, hana kujak beuet masa lam donya, kumeuzina masa lam donya, kupogok masa lam donya, kucok atra gob nyang ka atra lôn masa lam donya. Ilôn mandum nyan hana kuteupeue, pakon ureueng chik lôn hana geubi didikan. Jadi awak lidah keu raya bak mahot. Kupiah lé jih ateueh nyan. Iya krueng na leupah mujih sabé na. Tapi aneuk nyang takeubah hana bèrèh. Aneuk nyang takeubah kon bak agama. Iji tukang peudesya gob saja-saja. Iji tukang-tukang nyang peubuet zalém saja-saja. Malah ikeue-keue mata teuh. Tae honda, tapeugah lom, bèk lam kawao. Bawai baju kawao. Peue mak kawao, peue siblah, hana bèrèh. Nyang gob uji nyang tacok tapéh bak lôn muawat tu. Hai dipike lé jinoe lagèe nyoe. Apa haba lagèe na udah hai dan peureulèe. Maken lu maken badat keu manusia. Dum fenomena teukalon jruet deuleu. Di kota Lhokseumawe teupeugah kota phak. Di kota Krueng teupeugah kota phak. Padahai ureueng gampông nyang jak keudè rawon-rawon keudè. Hana keujeuet, hana masalah, dengan keujeuet orang tuanya tidak becus dalam mendidik anaknya. Keujeuet mak, tanyoe ibadat, Allah tapuja uroe-uroe malam. Bèk tuwoe teuh nyan, boh até teuh nyak ka lheueh seumayang. Nyak na seumayang, lô ka lheueh, insya ka lheueh. Yeh, singoh di mahkamah, nyan malaikat hantom geuyue lôn lam donya. Andai kata ureueng chik lôn geuyue suboh lôn hana geuyoe. Nyata, aneuk manyak kon kau dayah. Oh rayeuk kupeujeuet jih, ureueng dayah. Meunyo jinoe membiarkan aneuk bak brôk, jijatah, jijatah. Ada kadir nyan. Apakah itu durhaka kepada orang tua? Jiwak droe waduh. Nyoe jinoe, tanyoe tuha-tuha tapeugah keu aneuk miet durhaka. Tanyoe ka tuha-tuha tapeugah keu aneuk miet ubit durhaka, tanyoe hana teutek. Nyoe ladôm meukawen deungon ureueng inong nyang bangsat luar biasa nyoe ma, ma lupa. Kon droe, droe hana geuh nyan jroh. Nyoe ureueng inong ladôm. Jilakoe mubacut ineuk puwoe, saboh bungkôh mi keu ureueng chik hanjeuet. Ineuk jok péng 20 ribèe keu ureueng chik hanjeuet. Ineuk jok breueh meudua ribèe keu ureueng chik hanjeuet. Nyan jikeubuet. Kadang-kadang geutanyoe cit teumeuruka deungon Allah bak ureueng chik teuh, jiwa inong teuh. Cit mungken neubayangkan sigoe. Sunggoh ureueng agam paleng bangai geuneuk jok 50 ribèe péng keu ureueng chik payah thom bak peurumoh agam bangai. Geuneuk jok 2 ribèe breueh keu ureueng chik payah thom bak peurumoh agam bangai. Tadi hira ureueng chik, tapeukeunong ureueng chik, payah tahindar bak peurumoh agam bangai. Lé inong pih bacut hanjeuet jok keu ureueng chik di, keu ureueng chik lakoe, ineuk peulara ureueng chik, ka lheueh jih masa awai, nyan ureueng inong pungo. Dum ka neukalon. Maka timbulnya durhaka kepada orang tua, nyan puja bak ureueng inong. Keu ureueng inong, ureueng inong langét. Kon inong. Ladôm jih model nyoe pak guru, peurumoh ibu guru, dia ureueng kaya, péng na, rumoh tingkat, kunci keudua. Inan na peudong lé, inan na kasu. Meunyoe meunan peue haba peue ceurita. Karena tanyoe luwat, hôi ureueng peubantu bayeue gaji buleuen, péreh, peubuet ju. Lôn tuan baca lam saboh kitab, inan meutuléh, andai kata seorang orang tua ka meupéh-péh inan lataan adak, iék inan tu. Ibeudôh sidroe aneuk, iploh seunalén ureueng chik, iploh pampers nyan nyang kheun tanyoe. Ineuk pih na, mubèe khieng, icok bajèe, icok idong, durhaka teungku. Apalagi tayue bak peubantu, imak tanyoe mak. Halo, mak, imak tanyoe hana pernah watèe geurah ék tanyoe geulakèe tulông bak gob. Pakon? Karena kasih sayangnya luar biasa. Pakon? Karena geuyue geuhirot keudroe, geusayang geuh. Hana dua. Ka hai tabalah jasa orang tua. Apa salahnya tanyoe jinoe untuk mempertimbangkan membalasnya? Walau hai buka pampers, ibèe khieng ék, wih, tatôp idong, durhaka. Apalagi bak ureueng laén, adak yue nyan jadah luwat tok-tok. Maka nyang tapeugah durhaka, di aneuk tanyoe keu tanyoe, tanyoe keu Tuhan, nama tepat, rumoh leubeh raya, di lam kubu brôk, inan tapai buet bangsa. Ci neupiké lé ngon ulèe nyang paih, ulèe warah. Lalu jipeurangkapeue ibu keumah. Oh, lagèe nyan dah keunala, hai aneuk meutuwah, deungon ka dot-dot ma keu lagèe. Oh, tapayang sigoe-goe sama cit nyan peurunoe nyoe. Nyan. Maka jih jinoe kon Teungku muslimin rahimakumullah, pendengar dakwah malam nyoe, mudah-mudahan aneuk nyang takeubah beujroh. Ureueng chik lara. Hana tom meudoa keu ureueng chik, hana tom meudoa keu ureueng chik. Lam sidroe seumalam, apa-apa udép dulu. Apa-apa lam kehidupan. Keuneuk leueng jaroe, Allahummaghfirli. Tapi-tapi, tapi-tapi, lakèe amphon keu ureueng chik. Keutinggalan lôn saboh ceurita. Watèe Nabi Allah Musa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, Soe teutangga lôn, ya Allah, lam syeuruga?" Neukheun lé Allah, "Musa, ci jak Musa." Sagoe jih Musa jak. Blang deh. Tajak laju teupat tawét uneun Musa, inan na saboh rumoh, udeb sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan icang-cang sie peuet uroe. Geujak Nabiullah Musa jauh geuteumpoh peurjalanan, sehingga meurumpok saboh rumoh gubuk meunyoe nyoe. Keubeutulan watée nyan aneuk muda nyan teungoh diseumanoe-manoe bui tuha dua boh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue gata Musa ka trok lagau?" "Nyoe, piôh Musa." "Lôn teungoh na buet bacut, ya Nabi Allah, neutamong." Tamong Nabiullah Musa watée nyan geuduek laju, "Lôn lakée meu'ah. Nyoe lôn na buet lôn bacut. Neupreh siat." Geuduek gong tamu. Kalon lé Nabiullah Musa geupeurati peue udah-udah dan. Cukup brat udah-udah aneuk muda nyan, iteubiet lé lam kama manoe, itamong lé lam kama manoe. Watée teubiet lam kama manoe, iba bui cit tanyong lé Musa, Musa, tanyong lé aneuk muda. "Eh, kapeue agama?" "Lôn Islam." "Maka peue ka teng-teng bui dua boh nyan?" Ka seumanoe, palon keuh meunoe kon lé ka seumanoe ka cok andok kalab. Ka cok bu hai tem ha bui nyan, ka peuha ka culok bu beutamong. Nyan keuh agama ka ilong sapat ngon droeneuh ya Nabiullah Musa. Iuet bui tuha nyan, iseumanoe, iseumanoe, isaleb, isampôh. Isampôh bui tuha nyan, ibi bu di hireuen keu dagang. Duek teuk aneuk muda nyan tanyong, "Putra, pane bui nyan?" "Pakon sampai lagée nyan? Kan tidak dibolehkan dalam agama." Jaweueb lé aneuk muda, "Wahai Nabi Allah, dua boh bui nyang ka tuha-tuha nyan, nyang saboh bui agam, nyang saboh bui inong, nyan ureueng chik lôn." Mubrok lé mata, "Nyan ureueng chik lôn." Walau jinoe Musa berubah menjadi dua ekor babi. Itu pula orang tuaku, brok rot mata. Watée nyan, iboh jaroe bak Allah, "Ya Allah, neupeuampon desya ureueng chik lôn, ya Allah. Neupeurubah wujud, ya Allah, keupada manusia keumbali, ya Allah. Ya Allah, sayangi orang tuaku sebagaimana aku menyayangi dia, ya Allah. Ya Allah, neupeurubah beuntuk, ya Allah, beujeuet lam ureueng biasa. Walau han udeb lé, ya Allah, tapi ureueng chik lôn neupeurubah, ya Allah." Nabi Musa pun meudoa. Deungon Nabi Allah Musa wajar dan pantas jeuet keu teutangga lam syeuruga. Intinya, bagi mereka-mereka yang takzim kepada orang tuanya, apapun hal, apapun hal, tapi takzim keu ureueng chik, meudoa ureueng chik, padahai ureueng chik bangsat luar biasa. Ureueng chik tanyong meudunia, "Ya Allah, neubi ureueng chik lôn, ya Allah, beuasoe syeuruga." Ureueng chik tanyong tukang pék batée, tameudoa, "Ya Allah, ureueng chik lôn neubi, ya Allah, beujeuet keu peunghuni syeuruga, ya Allah. Neupeujeuet, ya Allah, daripada keumaksiatan donya dan akhirat, ya Allah. Nyang jeuet keu beuncana bagi dua droe ureueng chik lôn, ya Allah." Meudoa bak Allah. Padahai ureueng chik tanyoe jikaplat toto seumayang dan seupuan. Tapi anak yang berbakti, al-jannatu tahta aqdamul ummahat. Syurga terletak di bawah telapak kakimu. Sujud ju beudang doh-doh di anak buah. Meuratéb ju pada keunyueng, hana meunalée. Meuratéb ju beukuboh babah, ha, hana buah. Jak laju, ha, mungken, ha, peubuet ju ibadah, ya, ba ju agama. Tapi nyang ureueng chik hana, oh, ya, buka salah. Meunyoe ureueng chik hana gah, hana peue tamong syeuruga, mubée hana jeuet lam rumoh. Oke, maklum sekalian ayah-ayah, bèk nyang memahami nyang bahwa nyang durhaka aneuk tanyoe, tanyoe. Tapi ingat, tanyoe aneuk chik. Cuma ka na aneuk tu. Berarti mi aneuk nama tu. Oh, Teungku, mak lôn hana lé geuh, ka maté. Takzim, takzim. Bèk neukubah mak neuh lam uteuen idéh Teungku, uroe hana neutanom, lagèe tatanom leumo maté, hase. Takzim. Alah, lôn pukul peuke, lôn uji ka maté, hase. Watèe teukubi beungoh uroe raya lheueh nyan, woe nyang jiat. Hôi teungku-teungku baca doa sigoe, tanyoe juga hanjeuet tu. Hôi teungku-teungku baca doa mungken na BO. Alah beudôh beurangkat, peuglet. Aura hana teuingat lé. Tapi nyoe lôn peuingat lom bak droeneuh. Tanyoe meunyoe ka trép maté ureueng chik, hana teuingat lé. Nyang keujeuet nyoe lôn peusan. Na maté ureueng chik, meunan maté nyang lôn peugah nyoe cok saboh beutôi na pih lé. Keujadian di gampông nyoe tu, maté sidroe ureueng chik, na aneuk lapan, na aneuk lhèe. Sigohlom ureueng chik nyan jitumoh naleueng bak kuburan, langsong neupeutupat masalah hareuta. Singoh imat-mat barang. Kupeudok kaya jih aneuk maté. Imat-mat barang singoh. Pakon han deungon ilée, sabab ka trép. Maka pajan watèe nyoe maté geuh, lheueh teuneujok depan hareuta dua eu. Apabila bèk preh teuneujok, watèe nyan ju. Keujeuet, supaya bèk jimeupaké, bèk meudak-dak. Keujeuet. Awaknyan mandum-mandum mantong tinggai ureueng chik. Hai paké teungku. Hai popo. Mak, hai banggoe bak Allah. Marawa. Ayah, hai banggoe bak Allah. Hai tem mantong sayang ureueng chik. Lhèe thon dua hareuta. Hai jak buet. Hana tinggai lé. Awak pulang aneuk mé jinoe, hat ka maté, mantong meunan ka maté. Ladôm cit ka meu-ék-ék, cit meudoa boh maté pajan. Mungkin dia bilang. Maka oleh karenanya kaum muslimin yang berbahagia, didik aneuk droe peupah. Droe tapeupah, aneuk tapeupah hase. Maka jinoe Rasul neupeulahé ateueh donya hana alasan. Kafé lam nuraka meulasan, "Ya Allah, neuruweueng kamoe siat, ya Allah, meuneuteungoh, ya Allah, hai meuteun, ya Allah, meuseumayang lagèe ureueng Islam seumayang." Ya Allah, neubri keuseumpatan, ya Allah, bèk udeueng. Man barakan pakon han kapeubuet. Ijaweueb hana kuteupeue. Hai, Quran ka lôn peutreun. Muhammad ka lôn peutreun nyang ba beurita meunan guna tukui tiga dah. Kah. Tapi tanyoe lam donya bansa. Nabi hana peduli. Apalagi na teungku-teungku peugah keu soal akhlak Rasul, ya Nabi. Rasul manusia yang lemah lembut luar biasa. Watèe dicerita tentang Rasul manusia yang lemah lembut luar biasa, ini biasa saja. Sahabat Nabi. Nyoe nyang ka bangai tanyoe dumna. Dumna Rasul lemah lembut, sabar diri. Sampai-sampai watèe jiupat lé Yahudi keudroe geuh lom. Geuambong dakwah Yahudi watèe nyan neukok lé Nabi cukup na jiôh. Bak peugah-peugah hai muda, ikah na katuri nyang nan ni Muhammad, Nabi hana neujaweueb. Lôn deungoe Muhammad nyan tukang peujép bré ureueng dum. Muhammad nyan tukang peupitah manusia. Sungguh keujat Muhammad nyan. Andai kata lôn meurumpok Muhammad nyoe, meurumpok lé geutanyoe. Nabi diam tanpa kata. Hai aneuk muda, kah bèk cuba-cuba kapeutôh droe keu Muhammad nyan. Teupeungaruh brat that. Nabi saba. Padahai nyang geuambong watèe nyan lé Rasul, cit atra Yahudi tuha nyan. Watèe Nabi neujak, neujak, neujak laju, "Hai aneuk muda, lôn ka trok." Peuduek atra nyan. Lé Rasul. Kemudian neulakèe pamit, "Wahai orang tua, lôn jak, kana lôn meukarat baju." Keukeue kalon lé Yahudi tuha nyan sungguh luar biasa akhlak aneuk miet nyoe beda daripada beda. Ingat. Karena seumiké judong tahu pada seumiké, Nabi neubeurangkat laju, Nabi saleuem langsung beurangkat. Meuteungoh jitreun soe droeneuh namanya? Oh, kah soe nan ku? Neugisa lé Nabi, sira neukheun Muhammad. Mubok rhot barang bak jaroe. Mudia kah Muhammad nyoe nyang lôn peugah brok bunoe beutôi. Nyang kupisah ureuëng lôn peugah nyoe lôn Muhammad. Tanyong lé Yahudi, "Muhammad, gata agama peue?" "Lôn agama Islam." Ngucap dua kalimat syahadat, Islam. Rasul le that Islam manusia dalam keadaan dikalon akhlaknya yang luar biasa. Nyan dikalon, geutanyoe meunyo iduek akhlak Nabi bak aneuk, ya deuh, babah kireueh indu. Meunyo aneuk miet dihanjeuet. Watée aneuk beurangkat bak Apa Samadiyah, takheun ju, dan kubur Samadiyah sabe. Watée-watée nyoe na jak. Ha, bodoh bidang. Namun lom beh péng-péng mantong. Rasul memenuhi undangan siapa pun itu, soe nyang mantong. Soe mantong. Boh gasien, boh kaya, Rasul memenuhi undangan. Itu akhlak. Rasul manusia yang dermawan luar biasa. Nyoe masalah dermawan, cuma maté laju dia. Nyoe peulom dapat meunasah dia. Hoi galak tu. Lapangan voli nyang ka ruhueng nyan dak tem nempel. Hoi dak tem nyoe, bajée bola nyang golom nan nyan dak tem bantu. Meunyoe meuseujid lasah nyan babah kireueh dia tu. Maté. Akhlak. Abah uroe Nabi na péng nyoe surah tanyoe 2 juta deungoe. Neucok 500 ribée, neubeulanja peue nyang mungken, neubu untuk alat rumoh tangga. 2 juta teuk hai teuk teungoh beungoh. Hai sahabat lôn keunoe ilée, gata na membutuhkan péng? Na, ya Rasul, 700 ribée. Neuhôi sahabat-sahabat nyang laén meusapat bandum-bandum, neujok bandum-bandum sapo. Rupanya Rasul ka susah, goh geujok lam. Tanyoe susah, watée tarek, dikumpol meunasah untuk dakwah, 5 ribée sapo, pane. Kumpol. Hoi, sahabat lôn, gata na meutuh. Ureuëng awai jujur, lôn ya Rasulullah ka na. Nabi meupikiran meuteuk péng 2 juta na bèk-bèk. Meugak keulileng teuk ban saboh gampông nyan tanyong-tanyong gata na meubutuh. Itu akhlak. Na peureulée keu péng, na peue tapajoh, hana geujok lé Nabi. Hai teumeung thon. Gaoh lam sahabat lôn, keunoe. Na peureulée keu péng, na jok, na bagi-bagi, itulah dermawan akhlak. Geutanyoe peunyakét. Kiban peunyakét, iduek peunyakét, jeuet binasa até, geupeugah lam kitab Sirajus Salikin, geutanyoe le syarut ta'am, le maju. Apa meunyoe le maju? Teungeut. Oh, teungeut, peudong wakai, bangai, buoh, nyan dua boh. Jinoe ka lheueh maju, jih meutumpôk yue teungeut. Nyoe inong peugah, le seumanjo, harta-harta le. Lagèe siputong rupa jaroe. Nyan, jumoh. Ureueng jumoh, jumoh mana jumoh? Meunyoe ngon uneun ka icok ngon ié raba. Istilah basa jinoe teukheun, hana sép-sép bak donya sabe-sabe. Nyoe jinoe teubiet Honda Vario 150, bloe tanyoe. Abéh nyan peubloe lom. Hana puas. Meunan bloe teubiet Nmax, bloe tanyoe lom. Peubloe lom. Meunan bloe nyang hayeue lam dunia kita, kita peubloe lom. Hana sép-sép. Setiap apapun manusia. Na moto Avanza, peubloe, iteubiet Kijang Innova baru, peubloe lom. Oh, na Kijang Innova baru, peubloe lom. Moto Fortuner awai. Oh, nyan teubiet baru lom, peubloe lom. Fortuner baru. Oh, nyan bloe Pajero Sport, ata awai, peubloe lom. Lom, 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 sampai-sampai meunan. Sampai Nabi peugah, manusia han sép-sép, hana habéh-habéh nafsu, sampai geuculok tanoh lam babah. Baru sép. Nyan barô jipeuet awai. Oh, culok tanoh lam babah barô sép keubutuhan. Han patéh, ci neungieng. Ci neungieng hana barô nyoe. Ilôn peugah hana nyoe, kana-kana keudroe. Hana peugah gob. Watèe tapertimbangkan, geutanyoe cit le han sép, han sép, han sép, han sép, dumpeue han sép. Watèe hana itangen, peureulèe beuna honda, hana honda, peureulèe beuna moto, hana moto, peureulèe beuna kapai. Meuti meunan tanyoe manusia. Pajan watèe putôh tanyoe hansép nyan, watèe geuculok tanoh labah. Aji mungkén. Meubalot ngon ija putéh, meubalot ngon ija putéh, nyang gucun bak ulèe, gucun bak gaki, nyan baru na lé. Bak ulèe ka bantai tanoh, ageue keudéh, hai teubareng lam ie lam bui, auzubillah. Baru nyan baru teuingat, baru teuingat. Kaum muslimin rahimakumullah. Maka jinoe kon Rasulullah manusia yang berakhlak dipekerti luar biasa. Rasul manusia yang suka memaafkan, nyoe dit di kalangan masyarakat. Lakèe meu'ah, le, untuk peumeu'ah, nyan nyang bèk. Padahai cukup raya pahala bila manusia itu memaafkan satu sama lainnya. Nyoe yaitu bak Nabi, malam nyoe lôn peugah nyoe putra. Nak tacontoh bak Rasulullah, peue beusuka memaafkan satu sama lain. Peumeu'ah gob. Nabi sampai-sampai ipeuduek, peudeueng bak takue. Hai Muhammad, soe tulông keu uroe nyoe? Allah. Rhot peudeueng kaphé bak jaroe, meutat-tat, bai deungon nama Allah. Tuboh-tuboh meugeutar, tot-tot meuyok-yok. Babah-babah meugöt-göt, geucok peudeueng lé Nabi, neupeuduek lom bak takue jih, soe tulông keu uroe nyoe? Hana Muhammad, meunyoe kah, tapeumeu'ah lôn uroe nyoe, Rasulullah neujok peudeueng-peudeueng di awai. Itulah Rasul, padahai nyawa taruhannya. Anu, nyan Nabi. Oh na cerita-cerita lagèe nyan, keujeuet dinoe, oh tapeugah-peugah pada awak, oh nyan Nabi. Mubuet tu. Rasul suka memaafkan Rasulullah. Nyang keujeuet nyoe tanyoe beuiduek bak aneuk tanyoe jinoe, di tanyoe jikeura maté tanyoe. Mana peureulèe? Peureulèe. Cok laju cit jinoe. Mana aneuk miet nyoe nyang sithon dua lhèe keumudian, hôi lôn dakwah teungku teuntang nyoe peugah sabe. Heh. Habéh dum harapan-harapan bansa, harapan agama. Hanjeuet kubur mandum hanco wak puci. Kemudian mak meutuah, ayah yang berbahagia, memaafkan sesama manusia, nyan hal yang cukup penting dalam agama. Gohlom teuntèe ma. Geutanyoe ureueng tanggap droe ureueng ibadah luar biasa. Gohlom teuntèe ma tanyoe neuseunang lé Allah. Gohlom ma. Hana. Geutanyoe ban jeuet beutôi lagèe kamoe-kamoe teungku-teungku dakwah. Boh ka jeuet tanyoe meunganggap kamoe nyoe geuseunang lé Allah, gohlom. Droeneuh nyang deungoe malam nyoe teungku, peue ka teuntèe geusayang, geuseunang lé Allah, gohlom. Lôn malam nyoe lôn peugah haba di hadapan droeneuh teungku, peue keuh Allah ka akui lôn hamba, gohlom. Droeneuh deungoe ceuramah malam nyoe, peue keuh Allah ka akui droeneuh sibagoe hamba, gohlom. Nabi barô geuseubut hamba-Ku Muhammad. Eba watèe Isra Mi'raj, ka lôn peu-Isra Mi'raj hamba lôn Muhammad. Geutanyoe barô taakui-akui nyoe hai. Geutanyoe barô tapeugah-peugah kan hamba lôn hamba Allah. Peugah barô laén lôn hamba Allah. Droe taakui hamba Allah, Allah ka geuakui gohlom meudai. Nyang keujeuet tanyoe jinoe gadoh, tanggap-manggap ibadat nyang na bak droe teuh. Ulôn nyang geusayang lé Allah, tiep uroe keunong meulasah sabe-sabe, tiep uroe keunong meuti sabe-sabe, tiep uroe seumayang. Nyan mandum na timbul lam pikeran apabila tanyoe hana peungajian. Hana beuet. Teudam nyang timbul. Geutanyoe ureueng meuseudeukah kayém. Geutanyoe ureueng jak haji ka lheueh. Geutanyoe ureueng ibadat teuga. Geutanyoe ureueng jamaah sabe na. Ha, puasa, puasa na. Watèe Allah, Nabi Musa neutanyong, "Ya Allah, peue ya Allah nyang neuseunang dari ibadah lôn, ibadah nyang toh ya Allah?" Ya Allah, peue seumbahyang lôn ya Allah? Musa, seumbahyang gata nyan Musa keudroe teuh. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat mencegah perbuatan yang keji dan mungkar. Keudroe Musa. Ya Allah, puasa, ya Allah, puasa lôn, puasa untuk mencegah hawa nafsu gata, Musa. Keudroe. Ya Allah, puasa, teuma ya Allah, nyang droeneuh seunang nyang na bak lôn, menyenangi sesama manusia. Nah, pak rumoh jih hana bu, hana aneuk, sampai deuk. Tanyoe ureueng kaya, ureueng kaya dukat lam gampông. Pat juga membutuhkan, pak rumoh jih, yaitu bu, ikon kesenangan. Jadi leubeh nyang na bak tanyoe, ha, teupeujok. Andaikan tajok saboh bungkôh bu, sapo keunan. Tajok péng 50 ribèe mawar. Cupo, nyoe pat ngon bloe bacut cupo. Cupo, nyoe ngon bloe makanan bacut cupo, bèk deuh dara, bèk deuh saga, tetapi di dong kalau. Seunang até 50 ribèe péng tanyoe jok. Até seunang nyan, nyang lagèe nyan nyang Allah seunang ibadat manusia na barang. Kaya ureueng lam gampông, jeuet keu binasa ureueng nyang kasian. Watèe musém boh drien baroesa, gobnyan jangankan geubloe boh drien, mubu deungon geupajoh. Ham hiet, rham kriet, jipot bèe boh drien baroesa. Hana pujoe lam bungkôh. Aci na kalon nyoe buka nyoe buka. Ci neungieng. Aci nama pruet droe teuka masa wa, rukung teuka basa, tatoh mangat, taéh mangat. Keu ureueng laén hana mau tahu tanyoe keumah, keumah keu keudeh. Hana yum ibadah tanyoe bak Allah. Puasa hana yum, seumayang hana yum. Nyang terutama bak Allah. Puasa menyenangi ureueng laén. Na barang. Keu jeuet-jeuet keu ureueng kaya, ureueng kaya hana jeuet keu buet teungku. Kaya hana larangan, silahkan kaya. Hana larangan bagi ureueng kaya, tapi beujeuet keu peunawa bagi ureueng miskin na barang. Ladôm jijimoe apa-apa, apalagi uroe raya sampai mana seukalon, Allahu Akbar. Masya Allah, dum lagèe nyan dum lam gampông-gampông, bukan gampông nyoe, gampông langèt. Agama dakwah hana peugah-peugah gampông nyoe, gampông jih. Habéh. Nyan dum dum. Jinoe menyenangi tanyoe bak droe teuh salat, puasa, menyenangi nyang na bak droe teuh tanyoe nyoe walong ya ureueng dong Allah nyoe dah. Malam teuntèe nyoe. Gohlom. Gohlom pasti Allah seunang tanyoe. Gohlom. Bèk tapiké ngon seumayang nyan tanyoe tok-tok nyan sibagoe keuwajiban. Puasa keuwajiban. Leubeh tok. Na taseudeukah, hana meukeulaih. Kredit Allah. Nyan dum kan, kaum muslimin rahimakumullah. Maka Rasul manusia yang cukup that dermawan. Nabi geutanyoe cukup dermawan Rasulullah. Geutanyoe nyang taingat keudroe, ka lheueh droe, keu syarat. Droe syarat, apa? Droe aneuk, ka bareh. Droe aneuk, ka bareh. Laén maté deh. Hajat buet. Maka oleh karena nyan bandum-bandum nyang lôn peugah bak droeneuh. Bandum-bandum mak meutuwah, ayah yang berbahagia, beuna beuet. Na beuet di na gampông nyoe. Oh, di na bu, bu, na beuet. Pajan? Ah, ureueng inong malam Rabu, alhamdulillah. Ureueng agam na beuet teungku. Na juga deh. Ha, na lupa salah. Ureueng agam na beuet, ureueng inong na beuet, meucubu gampông teungku, alhamdulillah. Na beuet mandum-mandum nyoe nyang perbaiki. Bèk peugah teuseumayang, lôn watèe sipat lôn jak dakwah. Lôn tueng seumayang teungku, nyoe langsung lôn peugah. Sidroe ureueng inong geutamong hinan ju geutueng seumayang. Man teungku na, kon na keungieng. Watèe geuteubiet geutueng seumayang, ka lheueh geutueng seumayang, liep mantong bak bibi. Watèe lheueh tueng seumayang, muka mantong lagèe sot teupeu bunoe. Meucit sagai gleh bacut, kon boh laén kon. Meucit sagai gleh bacut teungku. Nyan beudak nyang teubai nyan han tamong seumayang teungku. Nyan lét nyang teubai, meunyoe tarawih rab gadôh tinggai bibi hai tamong teungku, hana peungeut dulu. Hai tamong. Haba pakon hana ileumèe. Nyoe bak teuk seumayang upah. Nyoe cok ie seumayang na keunoe ngieng. Ureueng agam, nyoe biasa lôn malon. Talum bibi pèn mata. Cok lam kulah, ha. Talum bibi pèn mata. Oleh nyan doa seumayang. Hai kueh prok-prok jih. Prok-prok jih jaroe. Cuco kèe ka seumayang. Hai buet. Ureueng agam. Ureueng inong lheueh teuseumayang mantong meujilat lip bak babah. Mantong teubai budak geubunoe, hana li lom. Ureueng agam geuteumalum mantong teuseumayang, geupèn mata hai tamong ie teungku. An. Jangankan demikian, ék mata hana pina, lheueh teuseumayang mantong ék mata. An. Hai tamong ie. Gohlom tapeuriksa apa laén, bak rukuk gohlom bèrèh. Gohlom tapeuriksa apa laén, bak sujud dan apa maka pun beuna. Sujud lagèe na droe, rukuk lagèe na droe, hase rukuk. Ha. Hase. Ka atra ayah teupeugah nyan, na huköm syariat. Na kon-kon teupeuet-peuet tanyoe nyan, nyang peugah apa nyang galak droe, apa nyang suka hase anjing. Ladôm aneuk-aneuk muda nyan watèe tukui jih meupeurintun bungkong u luwa ju lagèe nyan. Nyan nyoe pupor piôh. Halo. Ka jeuet. Nyang keu lagèe nyan, teungku muslimin rahimakumullah, meunyoe meunan, bandum nyang terutama, peue mantong tapeugah bunoe dari awai sampoe akhé, pokok terutama beuna beuet. Han taturi Nabi, hana meusoe Allah, hana taturi teuh Rasul, hana turi teuh nyoe, hana meusoe teuh nyang kon. Hana taturi teuh nyang hak dan hana takeunal teuh nyang batil. Meunyoe meunan teungku, pokok terutama, apapun haba, apapun cerita, beuna pengajian. Meunyoe meunan ulôn mantong daripada lôn tuan, ka poh 11 kureueng 5 menit leubeh. Meunyoe meunan sigohlom tapeupunggong, tapeujaroe jinoe, tapeudoa bak Allah supaya na berkah acara malam nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولشيخنا ولجدتنا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah. Dosa uroe, dosa malam, dosa dendam saudara lingka, dosa hati yang tersembunyi, neuamphon ya Rabbi segala dosa. Ya Allah, neuamphon dosa dua ureuëng chik kamoe, ya Allah. Dosa uroe, dosa malam, dosa dendam saudara lingka. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe, apabila andai kata, ya Allah, ureuëng chik kamoe, ya Allah, ka awai neup ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والعداء والربا والزنا والطاعون والفحشاء والمنكر والشح والشدائد والمحن ما ظهر وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. Hanya untuk mantong daripada lôn tuan, singkat haba, singkat cerita, na salah lôn tuan beutôi, teulheueh dah lôn tuan peugah haba, lôn tuan lakée meu'ah bri that siplôh jaroe di ateueh, meu'ah lôn lakée bak syedara dumna, meunyoe meunan lôn tuan akhiri deungon usikum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.